là cái là máy sẽ chịu part pick lo na le to fan that Kali tu kado we mi marli tu korte marli tu pepuru undang na je kong ana tu mas same neli hin pen APSLC kachisong akadom bajer lo kadom nasi non neli hin pen asap kapacini aja me so an neli amen hapon pedato ili tu non Karbiang lo pen dakan ini tu apa? Akisung ang kek. Acar pen sama ini tu manang kek lo pen. Ini tu makisung. Kape jok siapa? Ini tu lo nak kasih tonggo. APSLC alo. Central Committee President Mr. Sarjai Katharapan. Mana Sarjai Katharapan? Rang tinggal pacini je bansi. Aku dikilo. non pakai pute neli bethang se lam thang don thiko neli tum angno neli apasina le to pha neli hin pen ki than pon kaptung kapachini pon kaptung alam the la helo neli bini APSLC akache songalong neli kar jabduna ko alam se neli aprang ale to manche than aprang po la kelalo lalu tu kadu kabe kena cini dun dere jelang mene alau tebang lahilo neli APSLC lo kerja apna ko ke ili tu mak hai aphan akachi songoba non ki ongdung a political leader satu angpong peneli inu long chudam la pen khobor pida pen se me alang le to kachu ding kang tung abang awale APSLC atiket lasi neli mathalo BJP Congress atiket lok selang tum cithiro kyong dong leader satu kami lasi neli mathalo jong se khai kachisong khai kering ji atiket jong se ne neli methangta teng dun deret lo pulo takte ili tu makarbi kivir ko neli mathadam pense neli methang ban jingin susi nang itu kado kawe pan injin sobon no neli jong si tiket ding dun dedet lo tek kiwar chora ada ini mithang kar piye pan keciwar chora anda soselo neli cima thadam se neli nang itu pate ini tu farman se neli pini tiket chudeng nang kok lo la bet pini kacisong lo kam lo neli cisong tu nang kok la si so kaci songo bake il tum aprang se kaci ninang je lake mithang phan se cini aprang na pona le to athema il tum cima thadam sina il tum pini karbi akhai dak kijum pi karbi akhai atum non kivir dapo angring nang litang il tum ke dak pelon cini ne sita me athak pen kar biang long pen sar nang cicar dun thail ilu tumang pini neli da karjap nali tumang no karjap long ke lake ilu tum aphan emek kapep cicar pon alangli sar je ai ka thara joy nesi pini neli ladak pini neli sita me choto long ku kampura I have to tie long same nang li tumpen 1 kilo apen cekhan lo la so da kong bang iri tuma tharam sena la keneli farman kali iri tu dak kidu akar bi atu phan an mate inglong so farman an kore chma thano athema pini iri to pan ruling party atum sitame pinang an ipamang hulo na pelakang ting aju ipilo iri to phan sitame neli mathalo pini ar nige iri tu ing ting
telo pusine lima thalo ili tuman sarje ai katha torchlight naman pilo ili tuman kan tingkuk ajole laki ong do political leader tuman tum ili tuman pan ipon pusidame ili tumke api dun tek tek po pusine telo atema hala tumke iki japor tum si hirang jampo laben ili tum api dun tumke kai konudin beta api janggun telo pusine lima thalo atema la songbong chitimke ili tum pan sarje ai kathar se ili tum pan ili tum pan sarje ai kathar se tobar ijapon pitlo la tum ili tum pan ikajong thuji apor se tame nona bangke ili tum pan nak chong thu yun elo pusi nelining aklo pening khelo nasi ili tum katlo kabe dakino an arana tum sitame kamang hudun dada je phanle ili tum matha polona molom ili tum phan sikchidol aron kopima ili tum arjulopo det kikim aron kopima UCC aron kopima lahai ke ili tum phan sar se than po jumesan alam alang ni long pele molom mang arjulun na lalo la se no pini ba ke lam tha isi ke lang dam nangi il tu ka chini nangi dak di masau long il tu ma konsensi long ando long inquirer kep tu di long inquirer kep tu long inquirer kep along pen APHLC ke thor kunalo APHLC ke dak 17 garam pani neli anbet kalima Kupisineli inuvet kachi saudu haidet lada ili tum ang long so farman la long inquirer kepen no hok akon sitame ing long su batek hey amen pen no hok ka turte sarja ai ka thara men pensi pinili neli sita ning het hipeneli dak 17 garam pani peneli sami arda abdullah la sineli non het haning tum APHLC buke dak 17 garam pani na ad BJP bangke long inquirer kepta do et sita me pini langka APHLC afleng pak bet neli gari long ke long pen kar biang long pen ACM EMMP MLA bang lap bang be kalau tu putra kupitu apa alang tum APHLC ka phire apa Assam Chief Minister Himanta Badalang ri mat bang sedak setamela long corner kablo kalang tum dap tame kupi sedap tere ini APHLC ka phire pot sarjai ka thar ka phire pot nang litu matam ta ili tu non ki jok kelongji apor di bokulo la si ili tu mit hang phanchi jok thoi nang nelo mit hang phanchi tu bai reno pini pen ke ili tu kering ki jok ya towar ke tors la ke sar ke tu mane than lo la to sar jan lo nang itu mit hang phanchi tu bai pe pin ra nang itu tors phan tors ar jan lo ang bong chitim theng po ne lining khelo nang tu dak lo an ara tu bakta asi om tu lang neli nang itu phan than bon kaktung neli non la puda kali non hai det la pendem det la pukali neli khai ga chisong along khai akisung along neli karjap tipper je baj neli nali tu mati chakla rem hat setame neli la bang sok khai akachisong along neli arjap tipper chisong ji athema ni phi central committee pendang lok sarjai ka thar pendang lok kar biang long kido an LAC pendang CC committee pendang neli phana chirap tunji pusi neli nengke la pe nona majok stame nangli tumta nangli me thanga phanchi pe hai ji pusi neli nengke nangli tumsi jakong horang na pinon pa pusi neli nengke la sa jakong horang ke neli phan kali nangli tu me thang pha pusi neli nengke pamelo la sinangli tu
so ka ci songo kai ki sa min arda tu tip professionalist tame ning thelo la sinona ite ti pe aki than pala sida men li lapte panse li than po chot than po thei chot la sila ite ni pala ki than pe sa me nang ma di tek ko se ning thelo la se ni li lapte ta panse to ni ko lo kan do non abang eli tom phan dumesa dalam central committee along organizing secretary ayun petsi eli tom phan dumesa dalam iban ithan bon to